캘리그라피를 배우고 싶어요. 마음을 담아 글씨를 쓰는 아름다움에 끌려서요. Quiero aprender caligrafía. Me atrae la belleza de escribir letras con el corazón. 새로운 언어를 익히는 것이 목표인데 다양한 사람들과 소통하고 싶어서 그래요. Mi objetivo es aprender un nuevo idioma, porque quiero comunicarme con diversas personas. 목공의 기술을 익혀서 직접 가구를 만들고 싶다는 생각을 자주 해요. 세상에 하나뿐인 작품을 만들 수 있을 것 같아서요. A menudo pienso en aprender habilidades de carpintería para hacer mis propios muebles, porque creo que podría crear una pieza única en el mundo. 사진 촬영 기술을 배우면 일상 속 아름다움을 더 잘 포착할 수 있을 것 같아요. Creo que si aprendo técnicas de fotografía, podré capturar mejor la belleza en mi vida diaria. 요리를 전문적으로 배우고 싶어요. 맛있는 음식을 통해 사람들을 행복하게 해주고 싶거든요. Quiero aprender a cocinar profesionalmente, porque quiero hacer felices a las personas a través de comida deliciosa. 코딩을 배워서 나만의 웹사이트나 앱을 만들고 싶어요. 창의적인 아이디어를 현실화하고 싶어서요. Quiero aprender a programar para crear mi propio sitio web o aplicación, porque quiero hacer realidad mis ideas creativas. 플루트를 배우고 싶어요. 아름다운 선율로 마음을 표현하고 싶거든요. Quiero aprender flauta porque quiero expresar mis sentimientos con melodías hermosas. 등산을 꾸준히 해서 체력과 정신력을 강화하고 싶어요. 자연 속에서 평온함을 찾고 싶어서요. Me gustaría fortalecer mi resistencia física y mental practicando senderismo regularmente, porque quiero encontrar paz en la naturaleza. 천문학 지식을 쌓아 밤하늘의 신비를 탐구하고 싶어요. 우주에 대한 호기심을 충족시키고 싶어서요. Quiero acumular conocimientos de astronomía para explorar los misterios del cielo nocturno, porque quiero satisfacer mi curiosidad sobre el universo. 미술사 공부를 통해 예술 작품에 담긴 의미를 깊이 이해하고 싶어요. Me gustaría comprender profundamente el significado contenido en las obras de arte a través del estudio de la historia del arte. 다양한 종류의 춤을 배워 몸으로 감정을 표현하는 즐거움을 느끼고 싶어요. Me gustaría aprender diferentes tipos de baile y sentir el placer de expresar mis emociones con mi cuerpo. 악기를 다루는 방법을 배우면 스트레스 해소에 도움이 될 것 같아요. 음악을 통해 힐링하고 싶거든요. Creo que aprender a tocar un instrumento podría ayudarme a aliviar el estrés, porque quiero sanar a través de la música. 정원 가꾸는 기술을 익혀 아름다운 꽃과 식물을 키우고 싶어요. 자연과 함께하는 삶을 즐기고 싶어서요. Me gustaría aprender las técnicas de jardinería para cultivar flores y plantas hermosas, porque quiero disfrutar de una vida en armonía con la naturaleza. 보드게임 제작 방법을 배워 친구들과 더욱 즐거운 시간을 보내고 싶어요. 소통과 협동심을 기르고 싶거든요. Quiero aprender a hacer juegos de mesa para pasar momentos más agradables con mis amigos, porque quiero mejorar la comunicación y el espíritu de cooperación. 와인에 대한 지식을 쌓아 다양한 와인을 음미하고 싶어요. 문화적인 경험을 넓히고 싶어서요. Me gustaría acumular conocimiento sobre vino para disfrutar de una variedad de vinos, ya que quiero ampliar mis experiencias culturales. 도예 기술을 배워 직접 그릇을 만들고 싶어요. 정성이 담긴 선물을 하고 싶거든요. Me gustaría aprender la técnica de cerámica para hacer mis propios platos, porque quiero dar regalos hechos con cariño. 타로 카드를 배우면 자신과 타인을 이해하는 데 도움이 될 것 같아요. 심리적인 통찰력을 얻고 싶어서요. Creo que aprender cartas del tarot me ayudaría a entender mejor a mí misma y a los demás, porque quiero obtener conocimientos psicológicos. 커피 로스팅 기술을 배워 나만의 커피를 만들고 싶어요.
특별한 경험을 선사하고 싶거든요. Quiero aprender la técnica de tostado de café y crear mi propio café, porque quiero ofrecer una experiencia especial. 캘리그래피를 통해 마음의 평화를 찾고 싶어요. 글씨 쓰면서 집중력을 높이고 싶어서요. Quiero encontrar paz mental a través de la caligrafía, porque quiero aumentar mi concentración mientras escribo. 새로운 언어를 배우면 세상을 바라보는 시야가 넓어질 것 같아요. 다양한 문화에 대한 이해를 높이고 싶거든요. Creo que aprender un nuevo idioma ampliará mi perspectiva del mundo, porque quiero aumentar mi comprensión de diversas culturas. 목공의 기술을 익혀 집안 가구를 직접 만들고 싶어요. 실용적인 기술도 배우고 싶어서요. Me gustaría aprender habilidades de carpintería para hacer mis propios muebles en casa, también porque quiero aprender habilidades prácticas. 사진 촬영 기술을 배워 추억을 아름답게 기록하고 싶어요. 소중한 순간들을 영원히 간직하고 싶거든요. Me gustaría aprender técnicas de fotografía para grabar hermosamente mis recuerdos, ya que quiero conservar los momentos especiales para siempre. 늦게까지 핸드폰을 보는 습관을 고치고 싶어요. Quiero corregir mi hábito de mirar el teléfono hasta tarde. 계획 없이 하루를 보내는 것을 줄이고 싶네요. Me gustaría reducir el tiempo que paso pasando un día sin planes. 마음속으로만 생각하고 실천하지 않는 버릇을 없애고 싶어요. Quiero eliminar el hábito de pensar en mi mente sin ponerlo en práctica. 충동적으로 물건을 사는 습관이 조금 있어요. 개선하고 싶어요. Tengo un pequeño hábito de comprar cosas impulsivamente. Quiero mejorarlo. 다른 사람의 시선을 너무 의식하는 경향이 있어서 바꾸고 싶어요. Tiendo a preocuparme demasiado por la opinión de los demás y quiero cambiar eso. 부정적인 생각에 쉽게 빠지는 것을 막고 싶어요. Quiero evitar caer fácilmente en pensamientos negativos. 미루는 습관 때문에 중요한 일을 놓치는 경우가 많아요. A menudo pierdo cosas importantes debido al hábito de posponer. 운동을 꾸준히 하지 못하는 게 아쉬워요. 고치고 싶어요. Siento no poder hacer ejercicio constantemente. Quiero corregirlo. 새로운 것에 도전하는 것을 두려워하는 마음을 극복하고 싶네요. Me gustaría superar el miedo a desafiarme a mí misma con cosas nuevas. 감정을 솔직하게 표현하지 못하는 것을 개선하고 싶어요. Quiero mejorar mi capacidad para expresar mis emociones honestamente. 타인과 비교하며 자신을 깎아내리는 습관은 없애고 싶어요. Quiero eliminar el hábito de compararme con los demás y menospreciarme a mí misma. 완벽주의적인 성향 때문에 스트레스를 많이 받아요. 바꾸고 싶어요. Sufro mucho estrés debido a mi tendencia perfeccionista. Quiero cambiarlo. 스스로에게 너무 엄격한 기준을 적용하는 것을 줄이고 싶네요. Me gustaría reducir el establecimiento de estándares demasiado altos para mí misma. 작은 일에도 쉽게 짜증내는 버릇이 있어서 고치고 싶어요. Tengo el hábito de irritarme fácilmente por cosas pequeñas y quiero corregirlo. 시간 관리를 제대로 못해서 늘 시간에 쫓기는 기분이에요. No gestiono bien el tiempo y siempre tengo la sensación de que me persigue el tiempo. 책을 읽는 습관이 부족하다고 느껴져요. 늘리고 싶어요. Siento que me falta el hábito de leer libros y quiero aumentarlo. 긍정적인 면을 보려고 노력하지 않는 자신을 반성해요. Reflexiono sobre mí misma por no intentar ver el lado positivo. 주변 사람들의 이야기에
귀 기울이지 않는 경향이 있어요. 개선하고 싶어요. Tiendo a no prestar atención a lo que dicen los demás y quiero mejorar. 혼자만의 시간을 너무 많이 보내는 것을 줄이고 싶네요. Me gustaría reducir el tiempo que paso sola. 새로운 아이디어를 쉽게 포기하는 습관이 있어요. 바꾸고 싶어요. Tengo el hábito de abandonar fácilmente nuevas ideas. Quiero cambiarlo. 감사하는 마음을 표현하지 않는 자신을 돌아봐요. Reflexiona sobre ti misma por no expresar tu gratitud. 자신의 의견을 명확하게 말하지 못하는 것을 개선하고 싶어요. Quiero mejorar mi habilidad para expresar mis opiniones claramente. 마음의 풍경을 바꾸는 책이 있다면 어떤 이야기였나요? Si hubiera un libro que cambiara el paisaje de tu corazón, ¿qué historia sería? 인생에 대한 깊은 성찰을 선물한 책 한 권, 떠오르는 것이 있나요? ¿Hay algún libro que te haya regalado una profunda reflexión sobre la vida? 세상을 바라보는 시야를 넓혀준 책은 무엇이었을까요? ¿Qué libro amplió tu perspectiva del mundo? 가슴 깊이 와닿았던 삶의 지혜를 담은 책에 대해 이야기해 주실 수 있나요? ¿Podrías hablarme de un libro que me llegó al corazón, lleno de sabiduría sobre la vida? 존재 자체를 흔들었던 강력한 메시지를 가진 책은 무엇이었나요? ¿Qué libro tuvo un mensaje tan poderoso que sacudió tu propia existencia? 어떤 책이 당신의 가치관 형성에 큰 영향을 주었는지 궁금합니다. ¿Qué libro ha influido significativamente en la formación de tus valores? 삶의 방향을 제시해준 잊을 수 없는 책은 무엇이었나요? ¿Cuál fue el libro inolvidable que te mostró la dirección de tu vida? 내면의 변화를 이끌어낸 특별한 경험을 준 책은 무엇이었나요? ¿Qué libro te brindó una experiencia especial que provocó un cambio interior? 가장 좋아하는 책 한 권을 꼽는다면 그 이유는 무엇인가요? Si tuvieras que elegir un libro favorito, ¿cuál sería y por qué? 어떤 책이 당신의 생각하는 방식을 완전히 바꿔놓았나요? ¿Qué libro cambió completamente tu forma de pensar? 인생에서 가장 의미 있었던 책은 무엇이었을까요? ¿Cuál ha sido el libro más significativo en tu vida? 가슴 속에 오래도록 남아있는 기억에 남는 책은 무엇인가요? ¿Qué libro permanece grabado en tu corazón por mucho tiempo? 세상을 이해하는 새로운 관점을 얻게 해준 책은 무엇이었나요? ¿Qué libro te dio una nueva perspectiva para entender el mundo? 어떤 책이 당신의 영혼을 울렸는지 궁금합니다. Me pregunto qué libro tocó tu alma. 가장 최근에 읽은 책 중에서 삶에 영향을 준 책이 있나요? Entre los libros que has leído más recientemente, ¿hay alguno que haya influido en tu vida? 어떤 책을 통해 자신을 더 깊이 이해하게 되었나요? ¿A través de qué libro llegaste a entenderte mejor? 삶의 중요한 순간에 당신에게 위로를 주었던 책은 무엇이었나요? ¿Qué libro te ha consolado en un momento importante de tu vida? 어떤 책이 당신의 꿈을 향한 열정을 불태웠나요? ¿Qué libro encendió tu pasión por tus sueños? 세상을 더 긍정적으로 바라보게 해준 책은 무엇이었을까요? ¿Qué libro te hizo ver el mundo de forma más positiva? 가장 인상 깊었던 구절이 담긴 책에 대해 이야기해 주실 수 있나요?
¿Podría hablarme del libro que contenía la frase que más me impresionó? 어떤 책을 통해 타인과의 관계를 개선하게 되었나요? ¿A través de qué libro mejoraste tus relaciones con otras personas? 삶의 어려움을 극복하는 데 도움을 준 책은 무엇이었나요? ¿Qué libro te ayudó a superar las dificultades de la vida? 진정한 성공은 끊임없이 배우고 발전하는 여정 속에 있다고 생각해요. Creo que el verdadero éxito reside en un viaje de aprendizaje y crecimiento constantes. 마음의 평화를 얻는 것이 개인적인 성공의 가장 중요한 지표라고 여겨집니다. Se considera que encontrar paz interior es el indicador más importante del éxito personal. 타인에게 긍정적인 영향을 미치는 삶이 성공이라고 정의하고 싶어요. Definiría una vida exitosa como una que tiene un impacto positivo en los demás. 매 순간 최선을 다하는 과정 자체가 의미 있는 성공이죠. Cada momento esforzarse al máximo es un éxito significativo en sí mismo. 작은 목표들을 이루며 자신감을 얻는 것이 중요하다고 생각해요. Creo que es importante lograr pequeñas metas para ganar confianza. 어려움을 극복하고 성장하는 모습이야말로 성공의 증거라고 믿어요. Creo que superar dificultades y crecer es la prueba del éxito. 자신이 좋아하는 일을 하며 행복하게 살아가는 것이 최고의 성공 같아요. Creo que vivir feliz haciendo lo que te gusta es el mayor éxito. 끊임없이 새로운 도전을 통해 한계를 뛰어넘는 삶이 중요하죠. Es importante vivir una vida que supere los límites a través de desafíos constantes. 주변 사람들과 함께 성장하며 나누는 기쁨이야말로 성공의 핵심 같아요. Creo que la verdadera clave del éxito es crecer y compartir alegrías con las personas de tu entorno. 내면의 목소리에 귀 기울이며 진실된 자신을 찾아가는 것이 중요하죠. Es importante escuchar la voz interior y encontrar tu verdadero yo. 매일 조금씩이라도 발전하는 습관이 성공을 만들어낸다고 생각해요. Creo que tener el hábito de mejorar un poco cada día crea el éxito. 실패를 두려워하지 않고 배우는 자세가 중요하다고 여겨집니다. Creo que es importante no temer al fracaso y tener una actitud de aprendizaje. 자신만의 가치관을 확립하고 살아가는 것이 성공의 시작 같아요. Creo que establecer tus propios valores y vivir según ellos es el comienzo del éxito. 타인의 시선에 흔들리지 않고 자신만의 길을 가는 것이 중요하죠. Es importante seguir tu propio camino sin tambalearte por la mirada de los demás. 현재에 집중하며 감사하는 마음으로 살아가는 것이 성공의 비결 같아요. Creo que concentrarse en el presente y vivir con gratitud es la clave del éxito. 작은 성취들을 통해 자신을 칭찬하고 격려하는 것이 중요하죠. Es importante felicitarse y animarse a sí misma por los pequeños logros. 꿈을 향해 꾸준히 노력하며 포기하지 않는 자세가 중요해요. Es importante esforzarse constantemente por tus sueños y no rendirte. 긍정적인 에너지로 주변 사람들에게 힘을 주는 삶이 성공 같아요. Una vida que da fuerza a las personas de alrededor con energía positiva creo que es el éxito. 자신만의 강점을 활용하여 세상에 기여하는 것이 중요하죠. Es importante contribuir al mundo utilizando tus propias fortalezas. 어려운 상황에서도 희망을 잃지 않고 앞으로 나아가는 것이 중요해요. Es importante seguir adelante sin perder la esperanza, incluso en situaciones difíciles.
매일 새로운 아이디어를 떠올리고 시도하는 삶이 성공 같아요. Vivir una vida en la que tengo nuevas ideas y las intento cada día es el éxito. 자신을 사랑하고 존중하며 행복하게 살아가는 것이 중요하죠. Amarse y respetarse a una misma es importante para vivir feliz. 실패에 대한 두려움을 극복하려고 노력 중이에요. 완벽주의적인 성향 때문에 어려움이 많네요. Estoy tratando de superar el miedo al fracaso. Tengo muchas dificultades debido a mi tendencia perfeccionista. 새로운 도전을 시작하는 것이 망설여지지만 용기를 내려고 합니다. Dudo en comenzar un nuevo desafío, pero intentaré tener valor. 사람들 앞에서 이야기하는 것에 대한 불안감을 떨쳐내고 싶어요. 연습만이 답일까요? Quisiera superar mi ansiedad al hablar frente a la gente. ¿Será la práctica la única solución? 혼자서는 부족하다고 느껴지는 부분이 많아 타인에게 의존하는 경향이 있는데 독립성을 키우고 싶습니다. Siento que me faltan muchas cosas por mi cuenta y tiendo a depender de los demás, pero quiero desarrollar mi independencia. 변화에 적응하는 것을 어려워해서 현재 상태에 머무르려는 자신을 발견합니다. Me cuesta adaptarme al cambio y me encuentro a mí misma aferrándome a la situación actual. 과거의 상처가 계속해서 발목을 잡아 앞으로 나아가지 못하는 것 같아요. Creo que las heridas del pasado siguen frenándome y no puedo avanzar. 타인의 시선에 너무 신경 쓰는 자신을 발견하고 객관적인 평가를 받아들이려고 노력합니다. Me encuentro preocupada por la opinión de los demás e intento aceptar una evaluación objetiva. 예상치 못한 상황에 직면했을 때 당황하지 않고 침착하게 대처하는 연습이 필요합니다. Es necesario practicar mantener la calma y lidiar con situaciones inesperadas. 감정을 솔직하게 표현하는 것이 서툴러서 관계에서 어려움을 겪을 때가 많습니다. A menudo tengo dificultades en las relaciones porque me cuesta expresar mis emociones con sinceridad. 스스로에게 엄격한 기준을 적용하여 작은 실수에도 좌절감을 느끼곤 합니다. A menudo me aplico criterios estrictos a mí misma y me siento frustrada incluso por pequeños errores. 미래에 대한 불확실성이 불안감을 조성하여 계획을 세우는 것을 미루게 됩니다. La incertidumbre sobre el futuro genera ansiedad y me lleva a posponer la planificación. 새로운 기술을 배우는 것에 대한 두려움 때문에 시도조차 하지 못하는 경우가 많습니다. A menudo no me atrevo a intentarlo ni siquiera por miedo a aprender nuevas habilidades. 자신의 의견을 명확하게 표현하지 못하고 타인의 의견에 휩쓸리는 경우가 있습니다. A veces no puedo expresar mi opinión claramente y me dejo llevar por las opiniones de los demás. 완벽한 결과를 얻기 위해 너무 많은 시간을 투자하여 효율성이 떨어지는 경우가 많습니다. A menudo invierto demasiado tiempo buscando resultados perfectos, lo que reduce la eficiencia. 타인과의 갈등을 피하기 위해 자신의 의견을 숨기는 경우가 있습니다. A veces, ocultas tus opiniones para evitar conflictos con otras personas. 자신의 약점을 인정하고 개선하려는 노력이 부족하다고 느껴집니다. Siento que te falta reconocer tus debilidades y esforzarte por mejorarlas. 시간 관리를 제대로 하지 못하여 중요한 일을 놓치는 경우가 많습니다. A menudo pierdo cosas importantes porque no gestiono bien mi tiempo. 새로운 환경에 적응하는데 어려움을 느껴 변화를 두려워합니다. Siento dificultades para adaptarme al nuevo entorno y temo el cambio. 자신의 가치를 낮게 평가하여 자신감을 갖기 어렵습니다.
Me resulta difícil tener confianza porque tengo una baja autoestima. 과거의 실패 경험 때문에 새로운 도전을 망설이게 됩니다. Dudo en aceptar nuevos desafíos debido a experiencias pasadas de fracaso. 타인의 비판에 쉽게 상처받아 자신감을 잃곤 합니다. A menudo me siento herida por las críticas de los demás y pierdo confianza. 자신의 감정을 제대로 이해하지 못하여 어려움을 겪습니다. Tiene dificultades porque no entiende bien sus propios sentimientos. 예상치 못한 도전이었지만 그 경험은 제 관점을 완전히 바꾸어 놓았어요. Fue un desafío inesperado, pero esa experiencia cambió por completo mi perspectiva. 새로운 분야에 대한 두려움을 극복하고 시작했던 프로젝트가 기억나네요. Recuerdo el proyecto que comencé superando el miedo a un nuevo campo. 망설임 끝에 용기를 내어 발표했는데 생각보다 훨씬 잘 해냈어요. Después de dudarlo mucho, me animé y di la presentación, y lo hice mucho mejor de lo que pensaba. 익숙하지 않은 환경에서 스스로를 시험하며 성장할 수 있었던 기회였죠. Fue una oportunidad para crecer poniéndome a prueba en un entorno desconocido. 편안함을 벗어나 새로운 사람들과 협력하면서 배운 점이 많았어요. Aprendí mucho al salir de mi zona de confort y colaborar con gente nueva. 실패할까 봐 걱정했지만 도전하지 않았다면 후회했을 거예요. Me preocupaba fallar, pero me arrepentiría si no lo hubiera intentado. 예전에는 상상도 못했던 일에 과감하게 뛰어들었던 순간이 떠오르네요. Me vienen a la mente los momentos en que me lancé audazmente a hacer cosas que antes ni siquiera podía imaginar. 낯선 문화권에서 생활하며 예상치 못한 어려움들을 헤쳐나갔던 경험이 있습니다. Tengo la experiencia de haber superado dificultades inesperadas al vivir en una cultura desconocida. 제 한계를 시험하며 새로운 기술을 배우는 과정은 쉽지 않았지만 보람찼어요. Poner a prueba mis límites y aprender nuevas habilidades no fue fácil, pero fue gratificante. 혼자서는 절대 할 수 없었을 일을 팀원들과 함께 해내면서 큰 성취감을 느꼈습니다. Sentí una gran satisfacción al lograr algo que nunca hubiera podido hacer sola, trabajando en equipo. 새로운 역할에 적응하기 위해 끊임없이 노력하고 배우는 시간을 가졌어요. He dedicado tiempo a esforzarme y aprender constantemente para adaptarme al nuevo rol. 두려움보다는 기대감을 가지고 새로운 도전을 시작했던 기억이 생생합니다. Recuerdo vívidamente haber comenzado un nuevo desafío con expectativa en lugar de miedo. 예상치 못한 문제에 직면했을 때 침착하게 해결 방법을 찾아나갔던 경험이 있습니다. Tuve una experiencia en la que encontré una solución con calma cuando me enfrenté a un problema inesperado. 익숙한 방식에서 벗어나 창의적인 아이디어를 시도하며 발전할 수 있었어요. Pude salir de la forma habitual, probar ideas creativas y desarrollarme. 새로운 분야에 대한 지식이 부족했지만 꾸준히 공부하고 노력하며 극복했습니다. Aunque me faltaba conocimiento en un nuevo campo, lo superé estudiando y esforzándome constantemente. 혼자만의 시간을 통해 깊이 생각하고 앞으로 나아갈 방향을 설정했어요. A través de mi tiempo a solas, he reflexionado profundamente y establecido la dirección hacia adelante. 예상치 못한 상황에서도 긍정적인 마음으로 대처하려고 노력했습니다. Intenté afrontar la situación inesperada con una actitud positiva. 새로운 사람들과의 관계 속에서 다양한 관점을 배우고 이해할 수 있었어요.
Pude aprender y comprender diversas perspectivas en mis relaciones con nuevas personas. 익숙한 환경에 안주하지 않고 끊임없이 변화를 시도하며 성장하고 있습니다. Estoy creciendo constantemente intentando cambios sin conformarme con un entorno familiar. 실패를 두려워하지 않고 새로운 것에 도전하는 용기를 얻었습니다. Obtuve el coraje para desafiar cosas nuevas sin temer al fracaso. 예상치 못한 어려움 속에서도 포기하지 않고 목표를 향해 나아갔습니다. A pesar de las dificultades inesperadas, no me rendí y seguí adelante hacia mi objetivo. 새로운 기술을 배우면서 제 잠재력을 발견하고 발전시킬 수 있었어요. Pude descubrir y desarrollar mi potencial al aprender nuevas tecnologías. 마음이 편안해지는 차를 마시면서 하루를 시작하는 습관이 도움이 되네요. Comenzar el día con el hábito de tomar un té que relaja la mente es útil. 가끔은 모든 것을 내려놓고 좋아하는 음악을 크게 듣는 것으로 스트레스를 해소해요. A veces, alivio el estrés dejando todo atrás y escuchando mi música favorita a un volumen alto. 따뜻한 물에 몸을 담그면 근심이 사라지는 기분이에요. Siento que mis preocupaciones desaparecen cuando me sumerjo en agua tibia. 혼자만의 시간을 가지며 그림을 그리거나 글을 쓰는 것이 정신 건강에 좋아요. Tener tiempo a solas para pintar o escribir es bueno para la salud mental. 매일 아침 햇볕을 쬐면서 비타민 D를 충전하는 편이에요. Suelo cargar vitamina D tomando el sol cada mañana. 주말에는 도시를 벗어나 자연 속에서 힐링하는 시간을 갖곤 해요. Los fines de semana suelo escapar de la ciudad y relajarme en la naturaleza. 가족이나 친구들과 의미 있는 대화를 나누는 것이 큰 위로가 돼요. Tener conversaciones significativas con familia o amigos es un gran consuelo. 새로운 취미를 배우면서 삶의 활력을 되찾을 수 있었어요. Pude recuperar la vitalidad en mi vida aprendiendo un nuevo pasatiempo. 정기적으로 운동하면서 몸과 마음이 건강해지는 것을 느껴요. Siento que mi cuerpo y mente se vuelven saludables al hacer ejercicio regularmente. 좋아하는 책을 읽으면서 상상의 나래를 펼치는 시간을 즐겨요. Disfruto de momentos leyendo mi libro favorito e imaginando. 맛있는 음식을 직접 만들어 먹으면서 소소한 행복을 느껴요. Siento una pequeña felicidad al cocinar y comer comida deliciosa yo misma. 매일 감사하는 마음으로 하루를 마무리하면 긍정적인 에너지가 샘솟아요. Si termino el día con un corazón agradecido, la energía positiva florece. 나만을 위한 특별한 선물을 준비하면서 기분을 전환해요. Me preparo un regalo especial solo para mí y cambio mi estado de ánimo. 가끔은 아무것도 하지 않고 멍하니 시간을 보내는 것도 괜찮아요. A veces está bien pasar el tiempo sin hacer nada, simplemente quedarte mirando al vacío. 나의 감정을 솔직하게 표현하고 타인과 공유하는 것이 중요하다고 생각해요. Creo que es importante expresar mis sentimientos honestamente y compartirlos con los demás. 나의 강점과 약점을 파악하고 개선하기 위해 노력하는 편이에요. Me esfuerzo por identificar mis fortalezas y debilidades y mejorarlas. 나의 목표를 설정하고 달성해 나가는 과정에서 성취감을 느껴요. Siento una sensación de logro al establecer mis metas y avanzar hacia ellas. 나의 과거 경험을 되돌아보며 현재를 살아가는 지혜를 얻어요. Reflexionando sobre mis experiencias pasadas,
Obtengo sabiduría para vivir el presente. 나의 미래 모습을 상상하며 꿈을 향해 나아가는 동기부여를 받아요. Imagino mi futuro y me siento motivada para avanzar hacia mis sueños. 나의 주변 사람들에게 감사하는 마음을 표현하고 관계를 돈독히 해요. Expreso mi gratitud a las personas que me rodean y fortalezco mis relaciones. 나의 영감을 주는 공간을 만들고 편안하게 휴식을 취해요. Creo un espacio que me inspira y descanso cómodamente. 나의 내면의 목소리에 귀 기울이고 진정으로 원하는 것을 찾으려고 노력해요. Escucho la voz de mi interior e intento encontrar lo que realmente deseo. 어느 날 길을 잃은 아이를 도와주었더니 그 엄마가 정말 고맙다고 따뜻하게 인사해 주셨어요. Un día, ayudé a un niño que se había perdido y su madre me agradeció mucho con una cálida sonrisa. 예상치 못한 친절이 오히려 마음속 깊은 울림을 주었던 경험이 있네요. Tuve una experiencia donde un acto inesperado de amabilidad resonó profundamente en mi corazón. 작은 호의라도 상대방에게는 큰 힘이 될 수 있다는 것을 깨달았어요. Me di cuenta de que incluso un pequeño favor puede ser una gran fuerza para otra persona. 힘든 시기에 동료가 건넨 따뜻한 차 한 잔이 정말 위로가 되었답니다. Una taza de té caliente que un colega me ofreció en tiempos difíciles fue realmente reconfortante. 어려운 부탁을 받았을 때 망설임 없이 도와준 친구 덕분에 좋은 결과를 얻을 수 있었어요. Gracias a una amiga que me ayudó sin dudarlo cuando me hicieron una petición difícil, pude obtener buenos resultados. 낯선 사람에게 길을 알려주면서 저 또한 긍정적인 에너지를 얻었던 기억이 생생해요. Recuerdo vívidamente haber obtenido energía positiva al indicarle el camino a un desconocido. 어느덧 시간이 흘러 그때 받았던 작은 도움을 다른 사람에게 전할 수 있게 되었어요. Pasó el tiempo sin darme cuenta y ahora puedo devolver la pequeña ayuda que recibí a otra persona. 따뜻한 말 한마디가 지친 하루의 햇살처럼 느껴졌던 순간이 있었어요. Hubo un momento en que una sola palabra cálida se sintió como el sol en un día cansado. 어려운 상황에서 누군가의 격려가 큰 용기를 주었던 경험이 있네요. Tuve una experiencia en la que el aliento de alguien me dio mucho coraje en una situación difícil. 작은 선물이 예상치 못한 기쁨을 가져다 주었던 기억이 떠오르네요. Recuerdo un pequeño regalo que trajo una alegría inesperada. 어느 날 버스에서 자리를 양보했더니 그분이 정말 감사하다고 말씀해 주셨어요. Un día, cedí mi asiento en el autobús y esa persona me dio las gracias. 힘든 프로젝트를 진행할 때 팀원의 작은 응원이 큰 힘이 되었답니다. Cuando estaba trabajando en un proyecto difícil, el pequeño apoyo de mis compañeros de equipo fue una gran fuerza. 어려운 시기에 가족의 따뜻한 위로가 큰 버팀목이 되었어요. En tiempos difíciles, el cálido consuelo de mi familia fue un gran apoyo. 작은 칭찬 한마디가 자신감을 갖게 해준 경험이 있네요. He tenido la experiencia de que una pequeña palabra de elogio me ha dado confianza. 어느 날 길에서 떨어진 물건을 주워 드렸더니 그분이 정말 고맙다고 인사를 해주셨어요. Un día, recogí algo que se le había caído en la calle y lo levanté. Esa persona me dio las gracias muy amablemente. 힘든 시기에 친구가 건넨 따뜻한 격려가 큰 위로가 되었답니다. El cálido aliento de una amiga en tiempos difíciles fue un gran consuelo.
작은 도움이라도 상대방에게는 큰 의미가 될 수 있다는 것을 알게 되었어요. Aprendí que incluso una pequeña ayuda puede tener un gran significado para otra persona. 어느덧 시간이 흘러 그때 받았던 작은 친절을 다른 사람에게 베풀 수 있게 되었어요. Pasó el tiempo y ahora puedo extender la pequeña amabilidad que recibí a otra persona. 따뜻한 눈빛과 미소가 지친 하루에 위로를 주었던 기억이 생생해요. Recuerdo vívidamente cómo tu cálida mirada y sonrisa me consolaron en un día cansado. 어려운 부탁을 받았을 때 망설임 없이 도와준 동료 덕분에 좋은 관계를 유지할 수 있었어요. Gracias a un colega que me ayudó sin dudarlo cuando me hicieron una petición difícil, pude mantener una buena relación. 낯선 사람에게 따뜻한 말을 건네면서 저 또한 긍정적인 에너지를 얻었던 경험이 있네요. He tenido la experiencia de recibir energía positiva al dirigirme con palabras amables a un extraño. 작은 선물이 예상치 못한 감동을 가져다 주었던 기억이 떠오르네요. Me acuerdo de un pequeño regalo que me dio una gran emoción inesperada. 조선시대의 이황 선생님과 함께 그의 학문 세계에 대해 깊이 대화하고 싶습니다. Me gustaría tener una conversación profunda sobre el mundo académico del maestro Wan de la dinastía Joseon. 만약 가능하다면 마리 퀴리와 함께 과학 연구의 어려움과 열정에 대해 이야기 나누고 싶어요. Si fuera posible, me gustaría hablar con Marie Curie sobre las dificultades y la pasión de la investigación científica. 간디와 식사하며 비폭력 저항의 진정한 의미를 배우고 싶습니다. Me gustaría aprender el verdadero significado de la resistencia no violenta mientras ceno con Gandhi. 레오나르도 다 빈치와 함께 예술과 과학의 융합에 대한 그의 생각을 듣고 싶어요. Me gustaría escuchar sus pensamientos sobre la fusión del arte y la ciencia con Leonardo da Vinci. 아브라함 링컨과 함께 어려운 시기를 어떻게 극복했는지 묻고 싶습니다. Me gustaría preguntar cómo superó tiempos difíciles junto a Abraham Lincoln. 클레오파트라와 함께 그녀의 리더십 비결을 배우고 싶어요. Con Cleopatra, quiero aprender los secretos de su liderazgo. 칭기즈 칸과 함께 그의 전략적 사고방식을 이해하고 싶습니다. Con Gengis Khan, me gustaría entender su forma de pensar estratégica. 제인 오스틴과 함께 그녀의 소설 속 인물들에 대한 이야기를 듣고 싶어요. Con Jane Austen, me gustaría escuchar historias sobre los personajes de sus novelas. 니콜라 테슬라와 함께 미래 기술에 대한 그의 비전을 공유하고 싶습니다. Me gustaría compartir su visión de la tecnología futura junto con Nikola Tesla. 마하트마 간디와 함께 진정한 자유의 의미를 탐구하고 싶습니다. Me gustaría explorar el significado de la verdadera libertad junto con Mahatma Gandhi. 넬슨 만델라와 함께 용서와 화해의 중요성을 배우고 싶습니다. Junto a Nelson Mandela, quiero aprender la importancia del perdón y la reconciliación. 마리 퀴리와 함께 과학적 발견 과정의 고뇌와 기쁨을 나누고 싶어요. Me gustaría compartir las agonías y alegrías del proceso de descubrimiento científico junto con Marie Curie. 알베르트 아인슈타인과 함께 상대성 이론에 대한 그의 설명을 듣고 싶습니다. Me gustaría escuchar su explicación sobre la teoría de la relatividad junto a Albert Einstein. 스티브 잡스와 함께 혁신의 동력과 창의성의 원천에 대해 이야기하고 싶어요. Me gustaría hablar sobre el motor de la innovación y la fuente de creatividad junto con Steve Jobs.
엘리자베스 1세와 함께 그녀의 정치적 통찰력에 대해 배우고 싶습니다. Me gustaría aprender sobre su perspicacia política junto a Isabel I. 셰익스피어와 함께 그의 작품 속에 담긴 인간 심리에 대해 깊이 논하고 싶어요. Me gustaría discutir profundamente la psicología humana contenida en sus obras junto con Shakespeare. 프랑스 혁명 시대의 로베스피에르와 함께 이상과 현실 사이의 괴리를 생각해보고 싶습니다. Me gustaría reflexionar sobre la brecha entre el ideal y la realidad junto con Robespierre de la época de la Revolución Francesa. 고대 그리스 철학자 소크라테스와 함께 삶의 본질에 대한 질문을 던지고 싶어요. Junto con el filósofo griego antiguo Sócrates, quiero plantear preguntas sobre la esencia de la vida. 중국의 춘추전국 시대의 공자와 함께 그의 가르침이 현대 사회에 주는 의미를 탐구하고 싶습니다. Me gustaría explorar el significado de las enseñanzas de Confucio, junto con él durante la época de primavera y otoño y el periodo de los reinos combatientes en China. 인도 불교의 창시자 석가모니와 함께 깨달음의 길에 대해 배우고 싶어요. Me gustaría aprender sobre el camino a la iluminación junto con Siddhartha Gautama, el fundador del budismo indio. 이탈리아 르네상스 시대의 미켈란젤로와 함께 예술 작품 창작 과정에 대한 영감을 얻고 싶습니다. Me gustaría obtener inspiración sobre el proceso de creación artística junto a Miguel Ángel, del Renacimiento italiano. 미국의 흑인 인권 운동가 로사 파크스와 함께 용기의 의미를 배우고 싶습니다. Junto a Rosa Parks, activista afroamericana por los derechos civiles de Estados Unidos, quiero aprender el significado de la valentía. 새로운 취미를 시작해서 삶의 활력을 불어넣으려고 노력 중이에요. Estoy tratando de comenzar un nuevo pasatiempo para darle vitalidad a mi vida. 매일 조금씩이라도 책을 읽는 습관을 만들고 싶어요. Quiero crear el hábito de leer un poco cada día. 더 나은 의사소통 방식을 배우기 위해 노력하고 있습니다. Estoy tratando de aprender una mejor manera de comunicarme. 매주 운동 세션을 계획하여 건강을 관리하려고 합니다. Planeo programar sesiones de ejercicio semanales para cuidar mi salud. 복잡한 프로젝트를 작은 단계로 나누어 해결해 나가고 있어요. Estoy resolviendo proyectos complejos dividiéndolos en pasos pequeños. 새로운 언어를 배우면서 세계관을 넓히는 것을 목표로 하고 있습니다. Mi objetivo al aprender un nuevo idioma es ampliar mi perspectiva del mundo. 매일 감사하는 마음을 가지려고 노력하고 있어요. Intento sentir gratitud todos los días. 나만의 정원을 가꾸면서 심리적 안정을 찾으려 합니다. Intento encontrar estabilidad psicológica cultivando mi propio jardín. 봉사활동을 통해 사회에 기여하는 방법을 모색하고 있어요. Estoy buscando maneras de contribuir a la sociedad a través del voluntariado. 요리 실력을 향상시켜 가족에게 맛있는 음식을 해주고 싶어요. Quiero mejorar mis habilidades culinarias para hacer comidas deliciosas para mi familia. 사진 촬영 기술을 익혀 아름다운 순간들을 기록하고 싶습니다. Me gustaría aprender técnicas de fotografía para capturar momentos hermosos. 매일 명상을 통해 마음의 평화를 찾으려고 노력합니다. Intento encontrar paz mental a través de la meditación diaria. 글쓰기를 통해 내면의 목소리를 표현하고 싶어요. Quiero expresar mi voz interior a través de la escritura. 경제적인 독립을 위해 재테크 공부를 하고 있습니다.
Estoy estudiando finanzas personales para la independencia económica. 새로운 분야의 자격증 취득을 준비하고 있어요. Me estoy preparando para obtener una certificación en un nuevo campo. 더욱 긍정적인 사람들과 교류하며 에너지를 얻으려 합니다. Intento relacionarme con personas más positivas para obtener energía. 나만의 작은 사업을 시작하는 꿈을 꾸고 있어요. Estoy soñando con comenzar mi propio pequeño negocio. 매주 새로운 레시피에 도전하며 요리 실력을 키우려 합니다. Intento mejorar mis habilidades culinarias desafiándome a mí misma con una nueva receta cada semana. 더욱 효율적인 시간 관리 방법을 찾고 있습니다. Estoy buscando formas más eficientes de administrar el tiempo. 나의 강점을 활용하여 다른 사람들을 돕는 방법을 고민하고 있어요. Estoy pensando en cómo usar mis fortalezas para ayudar a otras personas. 매일 일기를 쓰면서 하루를 되돌아보고 반성합니다. Escribo un diario cada día para reflexionar sobre el día y hacer una introspección. 새로운 악기를 배우면서 음악적 감성을 키우려 합니다. Quiero desarrollar mi sensibilidad musical aprendiendo un nuevo instrumento. 실패는 성장의 발판이라는 것을 기억하며 다음 도전을 위한 에너지로 삼으려고 노력해요. Recuerdo que el fracaso es un trampolín para el crecimiento y trato de usarlo como energía para mi próximo desafío. 좌절감을 느낄 때 잠시 숨을 고르고 객관적으로 상황을 바라보려고 해요. Cuando me siento frustrada, trato de respirar hondo y observar la situación objetivamente. 넘어지더라도 다시 일어설 수 있는 용기를 스스로에게 북돋아주는 편이에요. Me animo a tener el coraje de levantarme incluso si me caigo. 예상치 못한 어려움이 찾아오면 계획을 수정하거나 새로운 방향을 모색하죠. Cuando surgen dificultades inesperadas, modifico los planes o busco una nueva dirección. 실망스러운 결과에 연연하기보다는 과정에서 얻은 교훈에 집중하는 것을 선호해요. Prefiero concentrarme en las lecciones aprendidas durante el proceso, en lugar de aferrarme a los resultados decepcionantes. 때로는 완벽하지 않아도 괜찮다고 자신을 다독이며 위로하곤 해요. A veces me digo que está bien no ser perfecta y me consuelo a mí misma. 어려움 속에서도 긍정적인 면을 찾으려고 애쓰며 희망을 잃지 않으려 노력해요. Incluso en tiempos difíciles, me esfuerzo por encontrar el lado positivo e intento no perder la esperanza. 실패를 통해 배우고 성장하는 자신을 믿으며 긍정적인 마음을 유지하려고 해요. Confío en mí misma para aprender y crecer a través del fracaso, e intento mantener una actitud positiva. 좌절스러운 순간에는 잠시 모든 것을 내려놓고 휴식을 취하는 것도 중요하다고 생각해요. Creo que es importante dejar todo un momento y descansar cuando te sientes frustrada. 예상치 못한 결과에 대해 너무 자책하기보다는 다음 기회를 위한 준비를 하는 편이에요. En lugar de culparme demasiado por resultados inesperados, prefiero prepararme para la próxima oportunidad. 실망스러운 경험을 통해 더욱 강해지고 성숙해질 수 있다고 믿어요. Creo que puedo hacerme más fuerte y madurar a través de experiencias decepcionantes. 넘어지는 것은 끝이 아니라 새로운 시작을 위한 발판이라고 생각해요. Creo que caer no es el final, sino un trampolín para un nuevo comienzo. 어려움에 직면했을 때 주변 사람들에게 도움을 요청하는 것을 주저하지 않아요. Cuando me enfrento a dificultades,
No dudo en pedir ayuda a quienes me rodean. 실패는 성공으로 가는 과정의 일부라고 생각하며 긍정적인 태도를 유지하려고 해요. Creo que el fracaso es parte del proceso para alcanzar el éxito y trato de mantener una actitud positiva. 좌절감을 느낄 때 과거의 성공 경험을 떠올리며 용기를 얻곤 해요. Cuando me siento frustrada, a menudo recupero mi coraje recordando experiencias pasadas de éxito. 예상치 못한 어려움이 찾아오면 문제 해결에 집중하며 적극적으로 대처하려고 해요. Cuando surgen dificultades inesperadas, me concentro en resolver el problema y trato de afrontarlo activamente. 실망스러운 결과에 연연하기보다는 앞으로 나아갈 방향을 설정하는 데 집중해요. En lugar de aferrarte a los resultados decepcionantes, concéntrate en establecer una dirección para avanzar. 때로는 실패를 통해 더 나은 길을 찾을 수 있다는 것을 깨닫기도 해요. A veces me doy cuenta de que puedo encontrar un mejor camino a través del fracaso. 넘어지더라도 자신을 믿고 다시 도전하는 용기를 잃지 않으려고 노력해요. Incluso si me caigo, trato de no perder el coraje para creer en mí misma y volver a intentarlo. 어려움 속에서도 작은 성공들을 통해 자신감을 얻고 앞으로 나아가려고 해요. Incluso en tiempos difíciles, obtengo confianza a través de pequeños éxitos y trato de seguir adelante. 실패를 통해 배우고 성장하는 자신을 긍정적으로 평가하려고 노력해요. Intento valorarme positivamente aprendiendo y creciendo a través del fracaso. 좌절스러운 순간에는 잠시 모든 것을 내려놓고 자신을 위한 시간을 보내는 것도 중요하다고 생각해요. Creo que es importante dejar todo un momento en momentos de frustración y pasar tiempo para ti misma. 가장 중요하게 생각하는 가치는 무엇이며 그것들이 선택에 어떤 영향을 주나요? ¿Cuáles son tus valores más importantes y cómo influyen en tus decisiones? 삶의 방향을 제시하는 핵심 가치들을 이야기해 줄 수 있을까요? ¿Podrías hablarme de los valores fundamentales que guían la dirección de la vida? 가치관은 어떻게 형성되었고 현재의 삶에 어떤 영향을 미치는 편인가요? ¿Cómo se formaron tus valores y cómo influyen en tu vida actual? 어떤 신념이 가장 중요한 결정을 내릴 때 기준이 되나요? ¿Qué creencia sirve como base al tomar las decisiones más importantes? 가치관과 실제 행동 사이에 괴리가 있을 때는 어떻게 해결하나요? ¿Cómo resuelves la discrepancia entre tus valores y tus acciones? 나를 정의하는 가치는 무엇이며 그것들이 삶의 우선순위를 어떻게 정하나요? ¿Cuáles son los valores que me definen y cómo priorizan esos valores mi vida? 가치관이 흔들릴 때 다시 중심을 잡는 방법은 무엇인가요? ¿Cómo encuentro el camino de nuevo cuando mis valores están en duda? 가장 존경하는 사람의 가치관은 무엇이며 그것이 자신에게 어떤 영향을 주었나요? ¿Cuáles son los valores de la persona que más admiras y cómo te han influenciado? 어떤 원칙을 지키며 살아가려고 노력하나요? ¿Qué principios intentas seguir en tu vida? 가치관은 타인과의 관계에 어떤 영향을 미치는 편인가요? ¿Cómo influyen tus valores en tus relaciones con los demás? 삶에서 가장 중요하다고 생각하는 세 가지 가치를 꼽는다면 무엇일까요? ¿Cuáles son los 3 valores más importantes que consideras en la vida? 가치관을 통해 얻는 가장 큰 만족감은 무엇인가요? ¿Cuál es la mayor satisfacción que obtienes a través de tus valores?
어떤 가치가 자신을 성장시키는 원동력이 되나요? ¿Qué valor te impulsa a crecer? 가치관은 미래의 목표 설정에 어떤 영향을 주나요? ¿Cómo influyen los valores en el establecimiento de objetivos futuros? 가치관을 실천하기 위해 노력하는 구체적인 방법은 무엇인가요? ¿Cuáles son los métodos específicos que utilizas para poner en práctica tus valores? 어떤 가치가 가장 어려운 상황에서 자신을 지켜주나요? ¿Qué valor te protege en las situaciones más difíciles? 가치관은 변화할 수 있다고 생각하나요? 그렇다면 어떤 계기로 변화하게 되나요? ¿Crees que los valores pueden cambiar? Si es así, ¿qué te hace cambiarlos? 가치관을 통해 얻는 행복의 모습은 무엇인가요? ¿Cuál es la apariencia de la felicidad obtenida a través de valores? 삶에서 가장 후회 없는 선택은 무엇이며 그 이유는 무엇인가요? ¿Cuál es la decisión que menos te arrepientes de haber tomado en tu vida y por qué? 가치관을 다른 사람에게 설명한다면 어떻게 표현할 건가요? ¿Cómo expresarías tus valores a otra persona? 어떤 가치가 자신을 가장 나답게 만드는 편인가요? ¿Qué valor te hace sentir más como tú misma? 가치관은 사회생활에 어떤 영향을 미치는 편인가요? ¿Cómo influyen tus valores en la vida social? 오늘따라 창밖의 푸른 하늘이 마음을 평온하게 해주는군요. Hoy, el cielo azul fuera de la ventana me hace sentir tranquila. 따뜻한 햇살 덕분에 오늘 하루가 특별히 기분 좋게 시작될 것 같아요. Gracias a la cálida luz del sol, creo que hoy será un día especialmente agradable. 어제보다 조금 더 발전한 스스로에게 칭찬해주고 싶어요. Quiero felicitarme a mí misma por haber mejorado un poco más que ayer. 작은 성공이라도 꾸준히 노력하는 과정이 소중하게 느껴집니다. Incluso un pequeño éxito, el proceso de esforzarse constantemente se siente valioso. 예상치 못한 친절 덕분에 오늘 하루가 긍정적으로 물들었어요. Gracias a una amabilidad inesperada, mi día de hoy se ha teñido de positividad. 오랜만에 만난 친구의 밝은 모습에 저도 함께 웃게 되네요. Me alegra ver a mi amiga sonriendo después de tanto tiempo, y me hace reír también. 새로운 아이디어가 떠올라 앞으로의 계획을 세우는 즐거움이 있어요. Tengo la alegría de que me vengan nuevas ideas y planificar el futuro. 혼자만의 시간을 가지며 내면의 목소리에 귀 기울일 수 있어서 행복합니다. Soy feliz de poder tener tiempo a solas y escuchar mi voz interior. 좋아하는 음악을 들으며 스트레스를 해소할 수 있었던 점이 감사해요. Agradezco haber podido aliviar el estrés escuchando mi música favorita. 맛있는 음식을 먹으며 에너지를 충전할 수 있어서 기쁩니다. Me alegra poder recargar energías comiendo comida deliciosa. 어려운 문제에 대한 해결책을 찾아서 스스로에게 칭찬해주고 싶어요. Quiero encontrar una solución a un problema difícil y felicitarme a mí misma. 예상보다 일이 잘 풀려서 마음이 가벼워졌습니다. Me siento más aliviada de lo esperado porque las cosas salieron bien. 새로운 책을 통해 지식을 넓힐 수 있어서 즐겁습니다. Me alegra poder ampliar mis conocimientos a través de un nuevo libro. 오랜만에 운동을 해서 몸과 마음이 건강해지는 것을 느낍니다.
Siento que mi cuerpo y mente se vuelven saludables después de hacer ejercicio por primera vez en mucho tiempo. 예쁜 꽃을 보며 잠시나마 걱정을 잊을 수 있었어요. Pude olvidarme de mis preocupaciones por un momento mientras veía flores hermosas. 따뜻한 차 한 잔이 몸과 마음을 녹여주는 것 같아요. Creo que una taza de té caliente derrite el cuerpo y el alma. 좋은 꿈을 꾸고 상쾌하게 아침을 맞이할 수 있어서 기쁩니다. Me alegra poder tener buenos sueños y despertar fresca por la mañana. 오랜만에 가족과 함께 시간을 보내며 행복을 느꼈습니다. Sentí felicidad pasando tiempo con mi familia después de mucho tiempo. 작은 도움이라도 다른 사람에게 줄 수 있어서 보람을 느껴요. Siento satisfacción al poder dar incluso una pequeña ayuda a otras personas. 예상치 못한 선물 덕분에 오늘 하루가 더욱 특별해졌어요. Gracias a un regalo inesperado, hoy ha sido un día aún más especial. 새로운 경험을 통해 세상을 바라보는 시야가 넓어졌습니다. Mi perspectiva del mundo se ha ampliado gracias a nuevas experiencias. 오랜만에 여유로운 시간을 가지며 나 자신을 돌아볼 수 있었어요. Pude tener tiempo libre después de mucho tiempo y reflexionar sobre mí misma. 더 젊었을 때 실패를 두려워하지 말고 과감하게 도전해보라고 말하고 싶어요. Me gustaría decirte que cuando era más joven, no tengas miedo al fracaso y atrévete a desafiarte. 조급해하지 않아도 괜찮다고 천천히 자신만의 속도로 나아가면 된다고 알려주고 싶네. Quiero decirte que no tienes por qué apresurarte, solo debes avanzar a tu propio ritmo. 타인의 시선에 너무 얽매이지 말고 스스로가 원하는 길을 선택하라고 꼭 해주고 싶어. Quisiera decirte que no te obsesiones con la mirada de los demás y elijas el camino que tú deseas. 완벽주의를 조금 내려놓고 부족한 모습도 괜찮다고 다독여주고 싶을 거야. Me gustaría bajar un poco el perfeccionismo y consolarme diciéndome que está bien mostrar mi lado imperfecto. 혼자 모든 것을 짊어지려고 하지 말고 주변 사람들에게 도움을 요청하는 것을 두려워하지 말라고. No intentes cargar todo tú sola, y no tengas miedo de pedir ayuda a las personas que te rodean. 작은 성공에 자축하고 스스로에게 칭찬을 아끼지 말라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho felicitarte por tus pequeños éxitos y no escatimar elogios hacia ti misma. 새로운 경험에 열린 마음을 가지고 다양한 분야에 관심을 가져보라고 말하고 싶어. Quiero decirte que mantengas una mente abierta a nuevas experiencias y te intereses en diversos campos. 자신이 좋아하는 일을 찾고 그것을 통해 행복을 느끼는 방법을 알려주고 싶네. Quiero decirte cómo encontrar lo que te gusta y sentir felicidad a través de ello. 실패를 통해 배우고 성장하는 것을 잊지 말라고 꼭 해주고 싶어. Quiero recordarte que no olvides aprender y crecer a través del fracaso. 현재에 집중하고 과거의 후회나 미래의 불안에 얽매이지 말라고. Concéntrate en el presente y no te aferres a los arrepentimientos del pasado ni a la ansiedad por el futuro. 자신의 가치를 믿고 자신감을 가지라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho decirte que creas en tu propio valor y tengas confianza. 때로는 잠시 쉬어가도 괜찮다고 재충전하는 시간을 가져보라고 말하고 싶어. A veces quiero decirte que está bien descansar un poco y tomarse tiempo para recargar energías. 자신에게 솔직해지고 진정으로 원하는 것을 찾으라고 꼭 해주고 싶네.
Me gustaría mucho decirte que seas honesta contigo misma y encuentres lo que realmente deseas. 긍정적인 마음을 유지하고 감사하는 습관을 가지라고 말하고 싶어. Quiero decirte que mantengas una actitud positiva y adquieras el hábito de estar agradecida. 자신의 꿈을 향해 꾸준히 노력하고 포기하지 말라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho decirte que te esfuerces constantemente por tus sueños y no te rindas. 타인과의 비교를 멈추고 자신만의 길을 걸어가라고 말하고 싶어. Quiero decirte que dejes de compararte con los demás y sigas tu propio camino. 자신의 강점을 발견하고 그것을 활용하여 성장하라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho decirte que descubras tus fortalezas y las uses para crecer. 새로운 도전을 두려워하지 말고 용기를 내어 시작하라고 말하고 싶어. Quiero decirte que no tengas miedo de nuevos desafíos y que tengas el coraje de comenzar. 자신의 감정을 솔직하게 표현하고 스트레스를 해소하는 방법을 찾으라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho decirte que expreses tus sentimientos honestamente y encuentres una manera de aliviar el estrés. 자신을 사랑하고 자신에게 친절하게 대하라고 말하고 싶어. Quiero decirte que te ames a ti misma y seas amable contigo. 작은 목표부터 시작하여 성취감을 느끼고 자신감을 키우라고 꼭 해주고 싶네. Me gustaría mucho decirte que empieces con metas pequeñas para sentir logros y desarrollar confianza. 자신의 직관을 믿고 중요한 결정을 내릴 때 스스로의 목소리에 귀 기울이라고 말하고 싶어. Quiero decirte que confíes en tu intuición y escuches tu propia voz al tomar decisiones importantes. 과거의 불안정한 감정들을 다스리는 연습을 통해 더욱 단단해졌어요. Me he fortalecido más a través de la práctica de controlar mis emociones inestables del pasado. 예상치 못한 실패의 연속 속에서 좌절하지 않고 배우는 자세를 갖게 되었죠. Después de una serie de fracasos inesperados, aprendí a no desanimarme y a tener una actitud de aprendizaje. 타인의 시선에 얽매이지 않고 스스로의 길을 선택하는 용기를 얻었습니다. He obtenido el coraje de elegir mi propio camino sin verme limitada por la mirada de los demás. 어려운 상황에서도 긍정적인 마음을 유지하려고 노력하면서 정신적으로 성장했어요. Incluso en situaciones difíciles, me he esforzado por mantener una actitud positiva y he crecido mentalmente. 과거의 상처를 극복하고 현재에 집중하며 미래를 향해 나아갈 힘을 얻었답니다. Obtuve la fuerza para superar las heridas del pasado, concentrarme en el presente y avanzar hacia el futuro. 혼자서는 해결하기 힘들었던 문제들을 다른 사람들과 협력하며 지혜를 얻었어요. Obtuve sabiduría colaborando con otras personas para resolver problemas que era difícil solucionar sola. 새로운 분야에 도전하면서 끊임없이 배우고 성장하는 즐거움을 알게 되었어요. He descubierto la alegría de aprender y crecer constantemente al desafiarme a mí misma en nuevos campos. 시간 관리의 어려움 속에서 효율적인 방법을 찾아 스스로를 통제하게 되었죠. En medio de las dificultades en la gestión del tiempo, encontré una manera eficiente y aprendí a controlarme. 오랜 시간 동안 미뤄왔던 목표에 도전하여 성취감을 맛보았답니다. Después de mucho tiempo, finalmente me atreví a desafiar una meta que había estado posponiendo y disfruté de la sensación de logro. 낯선 환경에 적응하는 과정에서 유연성을 기르고 변화를 받아들이게 되었어요. Me adapté a un entorno desconocido, desarrollando flexibilidad y aprendiendo a aceptar los cambios.
예상보다 훨씬 힘든 프로젝트를 완수하며 문제 해결 능력을 향상시켰어요. Completé un proyecto mucho más difícil de lo esperado y mejoré mis habilidades para resolver problemas. 과거의 실수로부터 교훈을 얻고 더 나은 선택을 할 수 있게 되었답니다. Aprendí lecciones de errores pasados y pude tomar mejores decisiones. 타인과의 갈등 상황에서 효과적인 소통 방식을 배우고 관계를 개선했어요. Aprendí formas de comunicación efectivas para manejar conflictos con otras personas y mejoré mis relaciones. 스스로의 한계를 뛰어넘기 위해 끊임없이 노력하고 발전하는 계기가 되었죠. Me impulsó a esforzarme y evolucionar constantemente para superar mis propios límites. 어려운 결정을 내리는 과정에서 책임감을 느끼고 성장했어요. Sentí responsabilidad y crecí en el proceso de tomar una decisión difícil. 과거의 부정적인 생각에서 벗어나 긍정적인 마인드를 갖게 되었답니다. Logré liberarme de los pensamientos negativos del pasado y adopté una mentalidad positiva. 새로운 기술을 배우는 과정에서 인내심과 집중력을 기르게 되었어요. Aprendí paciencia y concentración en el proceso de aprender nuevas habilidades. 예상치 못한 어려움 속에서도 포기하지 않고 목표를 향해 나아갔답니다. A pesar de las dificultades inesperadas, no se rindió y siguió adelante hacia su objetivo. 과거의 실패 경험을 통해 더욱 강해지고 단단해졌다고 생각해요. Creo que me he fortalecido y endurecido a través de las experiencias fallidas del pasado. 타인의 비판에 흔들리지 않고 스스로의 가치를 믿게 되었답니다. Llegué a no tambalearme ante las críticas de los demás y a creer en mi propio valor. 오랜 시간 동안 고민했던 문제에 대한 해결책을 찾아 만족감을 느꼈어요. Me sentí satisfecha al encontrar una solución a un problema que me había preocupado durante mucho tiempo. 새로운 환경에서 적응하는 과정에서 자신감을 얻게 되었답니다. Obtuve confianza al adaptarme a un nuevo entorno. 진정한 행복은 마음의 평화에서 오는 것 같아요. Creo que la verdadera felicidad viene de la paz interior. 삶의 작은 순간들이 모여 큰 행복을 만드는 거 아닐까요? ¿No crees que los pequeños momentos de la vida se juntan para crear una gran felicidad? 행복은 끊임없이 변화하는 목표를 향해 나아가는 과정 속에 있는 것 같아요. Creo que la felicidad está en el proceso de avanzar hacia metas en constante cambio. 타인과의 연결 속에서 따뜻함을 느끼는 것이 행복의 중요한 부분이라고 생각해요. Creo que sentir calidez en la conexión con los demás es una parte importante de la felicidad. 자신을 사랑하고 받아들이는 것부터 시작해야 진정한 행복에 다가갈 수 있을 거예요. Creo que puedes acercarte a la verdadera felicidad empezando por amarte y aceptarte a ti misma. 행복은 예상치 못한 곳에서 찾아오는 놀라운 선물과 같아요. La felicidad es como un regalo maravilloso que se encuentra en lugares inesperados. 어려움 속에서도 긍정적인 마음을 유지하는 것이 행복의 비결일까요? ¿Mantener una actitud positiva incluso en tiempos difíciles es la clave de la felicidad? 행복은 현재에 집중하며 감사하는 마음에서 비롯되는 것 같아요. Creo que la felicidad proviene de concentrarse en el presente y estar agradecido. 가끔은 완벽하지 않아도 괜찮다는 생각을 하며 행복을 느껴요. A veces siento felicidad pensando que está bien no ser perfecta. 행복은 자신만의 가치관에 따라 다르게 정의될 수 있다고 생각해요.
Creo que la felicidad puede definirse de manera diferente según los propios valores. 행복은 욕심을 버리고 소박하게 살아가는 데서 오는 만족감일까요? ¿Es la felicidad una sensación de satisfacción que proviene de abandonar la codicia y vivir modestamente? 행복은 꿈을 향해 노력하는 과정에서 느끼는 희망과 설렘 같아요. La felicidad es como la esperanza y la emoción que se siente al esforzarse por alcanzar un sueño. 행복은 과거의 상처를 극복하고 미래를 향해 나아가는 용기 같아요. La felicidad es como la valentía de superar las heridas del pasado y avanzar hacia el futuro. 행복은 사랑하는 사람들과 함께 나누는 소중한 시간 속에 있는 것 같아요. Creo que la felicidad está en los momentos valiosos compartidos con las personas que amo. 행복은 자신에게 솔직하고 진실하게 살아가는 데서 오는 자유일까요? ¿Es la felicidad la libertad que viene de ser honesta y vivir con sinceridad contigo misma? 행복은 매 순간 감사하며 작은 것에 만족하는 마음 같아요. La felicidad creo que es agradecer cada momento y estar contenta con las pequeñas cosas. 행복은 다른 사람에게 베푸는 따뜻한 마음에서 시작되는 것 같아요. Creo que la felicidad comienza con un corazón cálido hacia los demás. 행복은 자신만의 방식으로 세상을 바라보는 긍정적인 시선일까요? ¿Es la felicidad una perspectiva positiva de ver el mundo a tu propia manera? 행복은 끊임없이 배우고 성장하는 과정에서 느끼는 즐거움 같아요. La felicidad creo que es el placer de aprender y crecer constantemente. 행복은 자신을 믿고 앞으로 나아가는 용기에서 비롯되는 것 같아요. Creo que la felicidad proviene de creer en ti misma y tener el coraje de seguir adelante. 행복은 삶의 균형을 찾고 조화롭게 살아가는 데서 오는 만족감 같아요. La felicidad creo que es la satisfacción que viene de encontrar el equilibrio en la vida y vivir en armonía. 행복은 자신만의 의미를 찾고 가치 있게 살아가는 데서 오는 충만함 같아요. La felicidad creo que viene de encontrar tu propio significado y vivir una vida valiosa. 마음 챙김은 현재에 집중하는 연습이라고 생각해요. Creo que la atención plena es una práctica de concentrarse en el presente. 명상은 복잡한 테크닉이라기보다는 단순한 존재 방식을 배우는 것 같아요. Creo que la meditación es más sobre aprender una forma sencilla de estar, en lugar de ser una técnica complicada. 고요 속에서 자신을 발견하는 시간을 갖는 것이 중요하다고 여겨요. Creo que es importante tener tiempo para encontrarse a uno mismo en el silencio. 숨쉬기에 집중하며 불안감을 다스리는 방법을 배우고 싶어요. Quiero aprender a controlar mi ansiedad concentrándome en la respiración. 일상생활 속에서 작은 것들에 감사하는 마음을 키우는 것이 개인적인 성장에 도움이 될까요? ¿Cultivar gratitud por las pequeñas cosas en la vida diaria ayuda al crecimiento personal? 마음 챙김이 스트레스 해소에 효과가 있다는 연구 결과들을 많이 봤어요. He visto muchos estudios que demuestran que la atención plena es efectiva para aliviar el estrés. 명상을 통해 얻는 평온함은 일시적인 것일까요? 아니면 지속될 수 있을까요? ¿Es la paz obtenida a través de la meditación temporal, o puede durar? 과거에 대한 후회나 미래에 대한 걱정 없이 지금을 살아가는 연습이 필요하다고 느껴요. Siento que necesito practicar vivir el ahora, sin arrepentimiento sobre el pasado ni preocupaciones por el futuro. 마음 챙김 앱이나 가이드 오디오를 사용해 본 적이 있으세요?
¿Alguna vez has usado una aplicación de mindfulness o audio guiado? 명상 자세는 꼭 정해야 하나요? 편안한 자세면 충분할까요? ¿Es obligatorio adoptar una postura específica para la meditación? ¿Será suficiente con una postura cómoda? 마음 챙김이 자기 이해를 높이는데 도움이 된다고 생각하지만 꾸준히 실천하기가 어렵네요. Creo que la atención plena ayuda a aumentar el autoconocimiento, pero es difícil practicarla constantemente. 명상을 통해 부정적인 감정을 다루는 새로운 방법을 찾을 수 있을까요? ¿Puedo encontrar nuevas formas de manejar las emociones negativas a través de la meditación? 마음 챙김이 창의력을 향상시키는데 도움이 된다는 이야기가 있던데 경험해 보신 적 있으세요? He oído que la atención plena ayuda a mejorar la creatividad. ¿Lo has experimentado? 고요한 시간을 통해 내면의 목소리에 귀 기울이는 것이 중요하다고 생각해요. Creo que es importante escuchar la voz interior a través de momentos tranquilos. 명상은 단순히 휴식을 취하는 것과는 다른 경험이라고 느껴요. Siento que la meditación es una experiencia diferente a simplemente descansar. 마음 챙김이 인간관계 개선에 도움이 될 수 있을까요? ¿Puede la atención plena ayudar a mejorar las relaciones interpersonales? 숨 쉬는 것에 집중하는 간단한 방법으로도 마음의 평화를 찾을 수 있을까요? ¿Puedo encontrar paz mental concentrándome simplemente en mi respiración? 명상을 통해 얻는 통찰력은 삶에 어떤 변화를 가져다 줄 수 있을까요? ¿Qué cambios podría traer a mi vida la visión obtenida a través de la meditación? 마음 챙김이 직관력을 향상시키는데 도움이 된다고 생각하지만 어떻게 활용해야 할지 모르겠어요. Creo que la atención plena ayuda a mejorar la intuición, pero no sé cómo aprovecharla. 고요 속에서 자신을 객관적으로 바라보는 연습이 필요하다고 느껴요. Siento que necesito practicar verme objetivamente en silencio. 명상을 통해 얻는 평온함은 일상생활 속에서도 유지될 수 있을까요? ¿La calma obtenida a través de la meditación se puede mantener en la vida diaria? 마음 챙김이 스트레스 해소에 효과가 있다는 연구 결과들을 많이 봤지만 개인차가 있을 것 같아요. He visto muchos estudios que muestran que la atención plena es efectiva para aliviar el estrés, pero creo que hay diferencias individuales. 취미로 그림을 그리면서 마음의 평화를 찾곤 해요. Pinto como pasatiempo y a menudo encuentro paz mental. 종종 새로운 레시피를 시도하며 요리 실력을 향상시키고 있어요. A menudo, estoy mejorando mis habilidades culinarias probando nuevas recetas. 가끔씩 짧은 시를 쓰면서 감정을 정리하는 편이에요. A veces, tiendo a organizar mis emociones escribiendo poemas cortos. 사진 찍는 것을 좋아해서 주변의 아름다움을 담으려고 노력해요. Me gusta tomar fotos, así que intento capturar la belleza a mi alrededor. 뜨개질을 하면서 복잡한 생각들을 잊어버릴 수 있어요. Puedo olvidarme de los pensamientos complicados mientras tejo. 캘리그라피를 통해 글씨의 아름다움을 느껴요. Siento la belleza de las letras a través de la caligrafía. 새로운 악기를 배우는 것에 도전하고 있어요. 최근에는 우쿨렐레를 시작했죠. Estoy desafiándome a aprender un nuevo instrumento. Recientemente he empezado con la ukelele. 식물을 키우면서 생명의 소중함을 느껴요. Siento el valor de la vida al cultivar plantas.
공예를 하면서 손으로 무언가를 만드는 즐거움을 알게 되었어요. Mientras hago manualidades, he descubierto la alegría de crear algo con mis manos. 춤을 추면서 스트레스를 해소하고 활력을 얻곤 해요. Bailando libero el estrés y a menudo obtengo energía. 등산을 통해 자연과 교감하며 힐링을 받아요. Obtengo curación conectándome con la naturaleza a través del senderismo. 영화 감상 후 저만의 해석을 글로 표현하는 것을 즐겨요. Disfruto expresar mis propias interpretaciones en palabras después de ver una película. 다양한 분야의 책을 읽으며 지식을 넓히고 새로운 영감을 얻어요. Leo libros de diversas áreas para ampliar mis conocimientos y obtener nuevas inspiraciones. 봉사활동을 하면서 다른 사람들과 함께 성장하는 기쁨을 느껴요. Siento la alegría de crecer con otras personas mientras hago trabajo voluntario. 여행을 통해 새로운 문화를 경험하고 시야를 넓히고 있어요. A través de viajes estoy experimentando nuevas culturas y ampliando mi perspectiva. 가구 리폼을 하면서 공간에 개성을 더하는 재미가 있어요. Me divierte añadir personalidad al espacio renovando muebles. 보드게임을 통해 친구들과 즐거운 시간을 보내고 소통해요. Paso buenos momentos y me comunico con mis amigos a través de juegos de mesa. 정원을 가꾸면서 자연의 아름다움을 만끽하고 있어요. Disfruto de la belleza de la naturaleza mientras cuido el jardín. 요가를 하면서 몸과 마음의 균형을 찾으려고 노력해요. Intento encontrar el equilibrio entre mi cuerpo y mente mientras hago yoga. 별 관찰을 통해 우주의 신비로움을 느껴요. Siento la maravilla del universo a través de la observación de estrellas. 퍼즐 맞추기를 하면서 집중력을 높이고 성취감을 느껴요. Aumenta mi concentración y siento una sensación de logro al armar rompecabezas. 나만의 향수를 만들면서 개성을 표현하고 있어요. Estoy expresando mi individualidad creando mi propio perfume. 어려운 일에 직면했을 때 스스로에게 작은 보상을 약속하며 힘을 내기도 합니다. Cuando me enfrento a dificultades, a veces me animo prometiéndome pequeñas recompensas. 목표를 세분화하여 하나씩 달성해 나가는 과정에서 성취감을 느낍니다. Siento una sensación de logro al dividir los objetivos en pasos más pequeños y alcanzarlos uno a uno. 때로는 잠시 휴식을 취하며 재충전하는 것이 필요합니다. A veces, es necesario tomarse un breve descanso y recargar energías. 긍정적인 마음가짐을 유지하려고 노력하지만 쉽지 않을 때도 있습니다. Intento mantener una actitud positiva, pero a veces no es fácil. 주변 사람들의 격려와 지지가 큰 힘이 됩니다. El ánimo y el apoyo de las personas que me rodean son una gran fuerza. 과거에 성공했던 경험을 떠올리며 자신감을 얻습니다. Recuerdo experiencias pasadas exitosas y gano confianza. 어려움 속에서도 배울 점을 찾으려고 노력합니다. Intento encontrar algo que aprender incluso en tiempos difíciles. 완벽주의를 버리고 일단 시작하는 것이 중요하다고 생각합니다. Creo que es importante abandonar el perfeccionismo y simplemente empezar. 나만의 방식으로 목표 달성 과정을 시각화하여 동기부여를 합니다. Visualizo el proceso de alcanzar mis metas a mi manera para mantenerme motivada.
힘들 때마다 좋아하는 음악을 들으며 기분을 전환합니다. Cada vez que me siento cansada, cambio mi estado de ánimo escuchando mi música favorita. 작은 성공이라도 자신에게 칭찬하며 스스로를 격려합니다. Incluso un pequeño éxito me felicito y me animo a mí misma. 새로운 관점에서 문제를 바라보려고 노력합니다. Intento ver los problemas desde una nueva perspectiva. 목표 달성을 위한 구체적인 계획을 세우고 실천합니다. Establezco un plan concreto para alcanzar mis objetivos y lo llevo a cabo. 어려운 일에 압도되지 않도록 작은 단계로 나누어 해결합니다. Para no sentirte abrumada por las tareas difíciles, divídelas en pasos pequeños. 나에게 필요한 휴식 시간을 확보하고 스트레스를 해소합니다. Aseguro el tiempo de descanso que necesito y libero el estrés. 긍정적인 자기 대화를 통해 자신감을 높입니다. Aumenta tu confianza a través del diálogo interno positivo. 주변의 롤모델을 찾아 영감을 얻고 동기부여를 받습니다. Encuentro modelos a mi alrededor para inspirarme y motivarme. 나만의 강점을 활용하여 어려움을 극복합니다. Supero las dificultades aprovechando mis propias fortalezas. 실패를 통해 배우고 성장하는 기회로 삼습니다. Acepto los fracasos como oportunidades para aprender y crecer. 목표 달성을 위한 과정을 즐기려고 노력합니다. Intento disfrutar del proceso para alcanzar mis objetivos. 나만의 성취 기준을 설정하고 꾸준히 노력합니다. Establezco mis propios criterios de éxito y me esfuerzo constantemente. 어려운 일에 직면했을 때 잠시 멈춰 숨을 고르고 다시 시작합니다. Cuando me enfrento a dificultades, me detengo un momento para respirar y empiezo de nuevo. 실패를 통해 얻은 가장 큰 교훈은 완벽주의는 성장의 적이라는 것을 알게 된 거야. La lección más grande que aprendí a través del fracaso es que el perfeccionismo es enemigo del crecimiento. 예상치 못한 결과에 직면했을 때 유연하게 대처하는 능력의 중요성을 깨달았지. Cuando me enfrenté a resultados inesperados, aprendí la importancia de ser flexible. 타인의 조언을 무시하고 독단적으로 행동했을 때의 후회를 잊을 수 없어. No puedo olvidar el arrepentimiento de ignorar los consejos de otros y actuar por mi cuenta. 때로는 완고함이 아닌 겸허하게 배우는 자세가 더 중요함을 느꼈어. A veces, sentí que es más importante aprender humildemente que ser obstinada. 섣부른 판단으로 인해 발생한 문제들을 해결하면서 신중함의 가치를 배웠지. Aprendí el valor de la prudencia mientras resolvía los problemas que surgieron por juicios precipitados. 과거의 실수를 곱씹으며 미래를 위한 소중한 밑거름으로 삼고 있어. Reflexiono sobre los errores del pasado, utilizándolos como una base valiosa para el futuro. 나만의 방식을 고집하기보다 다양한 관점을 수용하는 것이 얼마나 중요한지 알게 되었어. Aprendí lo importante que es aceptar diferentes perspectivas en lugar de aferrarme a mi propia forma de hacer las cosas. 충분한 준비 없이 도전했다가 실패하면서 계획성의 필요성을 절실히 느꼈지. Al desafiar sin suficiente preparación y fracasar, sentí profundamente la necesidad de planificación. 감정적으로 격해져서 중요한 결정을 내렸던 경험을 통해 이성적인 판단의 중요성을 배웠어.
Aprendí la importancia del juicio racional a través de una experiencia en la que me dejé llevar por mis emociones y tomé una decisión importante. 다른 사람들의 의견에 휩쓸려 내 자신을 잃었던 순간들을 반성하며 주체적인 삶의 중요성을 깨달았어. Reflexionando sobre los momentos en que me dejé llevar por las opiniones de otros y perdí mi identidad, comprendí la importancia de una vida independiente. 무모한 욕심으로 인해 중요한 관계를 망쳤던 경험을 통해 절제의 중요성을 배웠지. Aprendí la importancia de la moderación a través de una experiencia en la que arruiné relaciones importantes debido a una ambición imprudente. 시간 관리에 실패하여 중요한 기회를 놓쳤던 경험을 통해 효율적인 시간 관리의 중요성을 깨달았어. Aprendí la importancia de una gestión eficiente del tiempo a través de la experiencia de perder oportunidades importantes por no administrar bien el tiempo. 자신의 한계를 인정하지 않고 무리하게 도전했다가 실패하면서 현실적인 목표 설정의 중요성을 배웠어. Aprendí la importancia de establecer metas realistas después de fallar al desafiar mis límites sin reconocerlos. 솔직하게 자신의 잘못을 인정하지 못하고 회피했던 경험을 통해 용서와 화해의 중요성을 깨달았어. A través de la experiencia de no poder admitir honestamente mis propios errores y evitarlos, me di cuenta de la importancia del perdón y la reconciliación. 타인의 성공에 질투하며 부정적인 감정을 품었던 경험을 통해 긍정적인 마음가짐의 중요성을 배웠지. Aprendí la importancia de una mentalidad positiva a través de la experiencia de sentir envidia y albergar sentimientos negativos hacia el éxito de otros. 새로운 것에 대한 두려움 때문에 도전을 망설였던 경험을 통해 용기의 중요성을 깨달았어. A través de una experiencia en la que dudé en aceptar un desafío por miedo a lo nuevo, me di cuenta de la importancia del coraje. 과거의 상처에 얽매여 현재를 살아가지 못했던 경험을 통해 과거는 과거일 뿐이라는 것을 배웠지. Aprendí que el pasado es solo el pasado, a través de la experiencia de no poder vivir el presente debido a que estaba atada a las heridas del pasado. 타인의 비판에 쉽게 흔들려 자신감을 잃었던 경험을 통해 자기 확신이 얼마나 중요한지 알게 되었어. A través de la experiencia de perder confianza fácilmente sacudida por las críticas de otros, llegué a saber lo importante que es la autoconfianza. 자신의 가치를 타인의 시선으로 평가했던 경험을 통해 스스로를 사랑하는 것이 얼마나 중요한지 깨달았어. A través de la experiencia de haber evaluado mi propio valor a través de los ojos de otros, me di cuenta de lo importante que es amarme a mí misma. 목표 달성을 위해 수단과 방법을 가리지 않았던 경험을 통해 윤리적인 중요성을 배웠지. Aprendí la importancia de la ética a través de una experiencia en la que no escatimé medios para alcanzar mis objetivos. 타인과의 소통 부족으로 인해 오해가 발생했던 경험을 통해 진솔한 대화의 중요성을 깨달았어. A través de una experiencia en la que surgieron malentendidos debido a una falta de comunicación con otras personas, me di cuenta de la importancia de una conversación sincera. 자신의 능력을 과신하여 다른 사람들의 도움을 거절했던 경험을 통해 협력의 중요성을 배웠지. Aprendí la importancia de la cooperación a través de mi experiencia rechazando la ayuda de otras personas por confiar demasiado en mis propias habilidades. 제 삶의 전환점을 찾기 위해 아이슬란드 오로라를 보고 싶어요. Quiero ver la aurora boreal en Islandia para encontrar un punto de inflexión en mi vida. 만약 갈 수 있다면 페루 마추픽추에서 고대 문명의 지혜를 느껴보고 싶네요. Si pudiera ir, me gustaría sentir la sabiduría de las antiguas civilizaciones en Machu Picchu, Perú. 조용히 사색하며 자신을 돌아보기 위해 스코틀랜드의 고성들을 방문하고 싶어요. Me gustaría visitar los castillos de Escocia para reflexionar en silencio y mirarme a mí misma.
새로운 영감을 얻기 위해 모로코의 사막에서 별을 헤아려 보고 싶어요. Me gustaría contar las estrellas en el desierto de Marruecos para obtener nueva inspiración. 과거와 현재를 연결하며 이탈리아 로마의 유적지를 탐험하고 싶어요. Me gustaría explorar los sitios históricos de Roma, Italia, conectando el pasado y el presente. 자연 속에서 평화를 찾기 위해 뉴질랜드의 밀포드 사운드를 여행하고 싶어요. Quiero viajar a Milford Sound en Nueva Zelanda para encontrar paz en la naturaleza. 문화적 충격을 통해 시야를 넓히기 위해 일본 교토의 전통 가옥에서 생활해보고 싶어요. Me gustaría experimentar una perspectiva más amplia a través del choque cultural viviendo en una casa tradicional en Kioto, Japón. 내면의 목소리에 귀 기울이기 위해 그리스 산토리니의 하얀 마을에서 휴식을 취하고 싶어요. Me gustaría descansar en el pueblo blanco de Santorini, Grecia, para escuchar la voz interior. 도전 정신을 일깨우기 위해 아프리카 킬리만자로 산에 오르고 싶어요. Quiero escalar el monte Kilimanjaro en África para despertar mi espíritu de desafío. 예술적 감성을 충전하기 위해 프랑스 파리의 루브르 박물관을 방문하고 싶어요. Me gustaría visitar el Museo del Louvre en París, Francia para recargar mi sensibilidad artística. 역사의 숨결을 느끼며 중국 자금성을 거닐고 싶어요. Quiero pasear por la ciudad prohibida de China sintiendo el aliento de la historia. 자유로운 영혼으로 호주 그레이트 베리어 리프에서 스쿠버 다이빙을 하고 싶어요. Quiero bucear con snorkel en la Gran Barrera de Coral de Australia con un espíritu libre. 삶의 의미를 되새기며 태국 방콕의 사원을 방문하고 싶어요. Me gustaría visitar templos en Bangkok, Tailandia, para reflexionar sobre el significado de la vida. 미래에 대한 영감을 얻기 위해 스페인 바르셀로나의 가우디 건축물을 탐험하고 싶어요. Me gustaría explorar la arquitectura de Gaudí en Barcelona, España para obtener inspiración sobre el futuro. 새로운 관점을 얻기 위해 캐나다 밴프 국립공원의 아름다운 자연을 만끽하고 싶어요. Me gustaría disfrutar de la hermosa naturaleza del Parque Nacional Banff en Canadá para obtener una nueva perspectiva. 과거의 나를 돌아보며 아르헨티나 부에노스 아이레스에서 탱고를 배우고 싶어요. Mirando hacia mi yo del pasado, quiero aprender tango en Buenos Aires, Argentina. 자연의 경이로움 속에서 자신을 발견하고 싶어 코스타리카 열대 우림을 탐험하고 싶어요. Quiero encontrarme en las maravillas de la naturaleza, me gustaría explorar la selva tropical de Costa Rica. 삶의 활력을 되찾기 위해 베트남 하롱베이에서 카야킹을 즐기고 싶어요. Me gustaría disfrutar del kayak en la bahía de Alon, Vietnam, para recuperar las energías. 과거의 흔적을 따라 이집트 피라미드를 방문하고 싶네요. Me gustaría visitar las pirámides de Egipto siguiendo los rastros del pasado. 새로운 도전을 통해 성장하기 위해 남아프리카 공화국 케이프타운에서 패러글라이딩을 하고 싶어요. Me gustaría hacer parapente en Ciudad del Cabo, Sudáfrica para crecer a través de nuevos desafíos. 내면의 평화를 찾기 위해 인도 바라나시에서 요가를 배우고 싶어요. Quiero aprender yoga en Varanasi, India para encontrar la paz interior. 삶의 지혜를 얻기 위해 네팔 히말라야 산맥을 트레킹하고 싶어요. Quiero hacer senderismo en la cordillera del Himalaya nepalí para obtener sabiduría de vida. 내 안의 가능성을 믿으며 매일 조금씩 성장하는 나를 응원합니다. Creo en el potencial que hay dentro de mí y animo a la persona que crece un poco cada día.
어려움 속에서도 긍정적인 면을 발견하며 앞으로 나아갈 힘을 얻습니다. Incluso en tiempos difíciles, encuentro aspectos positivos y obtengo la fuerza para seguir adelante. 지금 이 순간의 경험들이 더 나은 미래를 위한 소중한 발판이 될 것입니다. Las experiencias de este momento serán un valioso trampolín para un futuro mejor. 매일 새로운 배움에 열린 마음으로 변화를 두려워하지 않겠습니다. Cada día, con una mente abierta a nuevos aprendizajes, no temeré el cambio. 나만의 강점을 활용하여 세상에 긍정적인 영향을 줄 수 있습니다. Puedo tener un impacto positivo en el mundo utilizando mis propias fortalezas. 과거의 실수를 통해 배우고 현재를 더욱 가치 있게 만들겠습니다. Aprenderé de los errores del pasado y haré que el presente sea aún más valioso. 작은 성공들이 모여 큰 변화를 만들어낼 것입니다. Pequeños éxitos se unirán para crear un gran cambio. 내면의 목소리에 귀 기울이며 진정으로 원하는 삶을 찾아갈 것입니다. Escucharé la voz interior y encontraré la vida que realmente deseo. 매일 감사하는 마음으로 하루를 시작하면 행복이 샘솟습니다. Comenzar el día con un corazón agradecido trae felicidad. 나의 꿈을 향해 꾸준히 노력하는 모습은 아름답습니다. Mi apariencia mientras me esfuerzo constantemente hacia mis sueños es hermosa. 어떤 어려움에도 흔들리지 않는 강인한 자존감을 키울 것입니다. Cultivaré una fuerte autoestima que no se tambaleará ante ninguna dificultad. 나의 존재 자체로 충분하며 사랑받을 가치가 있습니다. Soy suficiente tal como soy y merezco ser amada. 매일 긍정적인 에너지를 주변에 나누며 함께 성장하겠습니다. Compartiré energía positiva con mi entorno cada día y creceremos juntos. 나의 한계를 뛰어넘어 새로운 도전을 즐기겠습니다. Superaré mis límites y disfrutaré de nuevos desafíos. 지금 이 순간을 소중히 여기며 최선을 다할 것입니다. Atesoraré este momento y haré lo mejor que pueda. 나의 직관을 믿고 용기 있게 선택하겠습니다. Confío en mi intuición y elegiré con valentía. 매일 작은 목표를 세우고 성취하며 자신감을 높이겠습니다. Estableceré pequeñas metas cada día y aumentaré mi confianza al lograrlas. 나의 가치를 인정하고 스스로를 존중하겠습니다. Reconoceré mi valor y me respetaré a mí misma. 어려움은 성장의 기회이며 긍정적인 마음으로 극복하겠습니다. Las dificultades son oportunidades de crecimiento y las superaré con una actitud positiva. 나의 가능성은 무한하며 꿈을 향해 나아갈 것입니다. Mis posibilidades son infinitas y avanzaré hacia mis sueños. 매일 새로운 아이디어를 떠올리며 창의적인 삶을 살겠습니다. Viviré una vida creativa teniendo nuevas ideas cada día. 나의 행복은 나 스스로에게 달려 있으며 긍정적인 선택을 하겠습니다. Mi felicidad depende de mí misma y haré elecciones positivas.